Naimbag nga agsapay ti amin nga dumdumneg diti 104.7 FM Radyo Sagada. Ti oras tayo apo ket 5 minutos kalpasan ti oras ti alas 7 itangal daw iti Sabado may kaduwa nga aldaw iti bulan ti Mayo. Oras na apo tapno ipadanon dagiti damdamag nakalap iti napalabas alawas iti Saturday morning the week's news in review. Dahil tinigwenggaw nga na po ang mga ipadanon kadagiti damdamag. Paulo dagiti damdamag, tatayaan cave kan underground river na ipanamnama ang may lukat iti publiko. Nakiddaw ti suporta ti media kan information officers iti financial literacy kan panaglaban kadagiti scam. Publiko nasken nga agalwad manipod kadagiti sakit nga ipapaay tinakaro nga pudot ti panawen. Panangisigurado iti panagtalged ti kada Cordillera na yunay-unay iti Resilience Caravan. Tutok iti sektor ti agrikultura na ipapigsa tapno maliklikan ti food crisis. Panangdepensa iti daga biag na pangkabyagan na yunay-unay iti maikapatpulo ken dua nga People's Cordillera Day. Kampanya kontra iti child labor na ipapigsa iti Montañosa babayan iti tulong pangkabyagan. Montañosa nakagunod iti dua abalitok a medalya iti Cordillera Regional Skills Olympics. Dadakkel proyekto iti enerhiya ken minas kang runa na pangtay ti daga biag ken pangkabyagan dagiti umili ti Cordillera. DTI nangilatang iti 14.9 million na piso para iti moderno a pasilidad dagiti MSMEs iti Cordillera. Programa ti Dole na itampok iti General Assembly dagiti CSO sa Jai Busao. Pinapigsa ti Senro sa bangan ti kampanya iti panagsalaknib iti aglawlaw sa Jai Bauco. Nakarambak ti Solo Parents Day 2026 iti Sagada na iranta para iti aglawlaw. National Coalition dagiti babasit a minero mangisaksakad iti reforma para iti natalged a panagninas iti pagilian. Proyekto nga Compassionate Gold Mining na iyutswat para kadagiti babasit a minero iti Benguet ken Montañosa. Iti amyanan na Luzon, 66,000 hektarya ti taaw sa Jaybangi pasukin ken Kurimaw panggep ang mapatakdaran iti di bumaba iti sangagasot nga igante a windmills. Ngaro dagiti detalye dagiti damag ditoy Sagada. Tatayaan cave ken underground river na ipanamnama ang may lukat iti publiko. Naangay ti exit conference iti maudi nga aldaw iti Abril kalpasan ti duwa nga aldaw nga inspection sa jay tatayaan cave ken underground river ditoy tri-boundary ti Angkilang Balugan Ambasing ditoy munisipyon ti Sagada. Ti aktibidad ket inarami ti Regional Cave Council wenno RCC abuklen dagiti nasken nga opisina ti Department of Environment and Natural Resources daytoy DENR ti Penro Mountain Province, Senro Sabangan, Department of Tourism Cordillera, Provincial ken Municipal Tourism Offices, kastamo ti gobyerno lokal ti Sagada ken Angkilang. Awante din maray agsipod iti Barangay Balugan ken Ambasing. Pakaammo ti RCC, irekomendada ti panakailukat ti dua a kuweba para iti recreational wenno iti panagusar ti publiko. Nang runa iti tungtungan ti turismo. Ngem, klaro kadagiti resolusyon nga datikid daw nga saan na may lukat no di nga maaramid dagiti sumaganad. Number 1, kadagiti dagiti landok nga naikapet dagiti tourism stakeholders ken gobyerno lokal ti Angkilang sa jay entrance ken daduma paset ti tatayaan cave kasapulan nga maputed dagitoy ken maliha. Sigun kadagiti eksperto, makaited paggad dagitoy iti sumrot ken makadadael iti daytoy panaglati na kadagiti stone formations. Nairekomenda nga maiyalis met lang dagiti na ikabil nga adaan iti asideg iti crystalline formation tapno maiwasan ti pannakadadael dagitoy. Nayon na balkuton dagiti landok iti Abaca rope
tapno malapdan ti panagtuloy ti panaglatin dagitoy. Daytoy ket maipatungpal iti uneg iti 3 a bulan. Kalpasan iti panang i-report iti Sagada Environment Office, maangay manen ti inspeksyon no natungpal dagiti rekomendasyon. May kadwa ket i-rekomendar nga masukatan metlang dagiti railings ta saan nga pumasa iti standard ti BMB ti DENR. Masapol masukatan amin dagitoy iti stainless steel number 2. Gradual wenno mabalin nga inot-inot nga iaramid ti gobyerno lokal daytoy. Ikatlo daytoy panang ikarga iti safety signages ti paset iti kuweba nga saan nga mailukat pailaeng iti publiko. Iti met underground river ket 2 a bangka amang laon iti 4 a bisita ken maysa nga bangkero. Ket nasauan 5 katao iti kada bangka nga saan nga mabalin nga lumabas iti kabibilang nga naikeddeng. Rumbeng ang mausar dagiti personal protective equipment wenno PPE kas iti helmet ken life vests iti uneg dagiti kuweba. Numan adda ti rekomendasyon para iti pannakailukat ti 2 a kuweba, agtalinaed nga nakarikep paylaeng taytoy iti publiko itatta. Kasapulan nga urayon ti dokumento para iti opening ti caves ken ti panang ipatungpal ti LGU Sagada kadagiti rekomendasyon ti Regional Caves Council. Kasilpo daytoy addamag na ikan ti go signal para iti implementasyon ti Sagada Caves Management Plans. Ditoy ang nakalanad ti plano para iti panagnaynay ti kuweba. Bayat nga maus-usar apanggedan iti tourism stakeholders ken LGU. Dagiti safety measures iti panawan iti tours kas pagarigan dagiti nasken nga trainings ti tour guides ti kaamuan nga agbangka, ag-rescue no adda matinag iti danom nga saan baliktaden ti bangka ken dadumapay ket adda iti paganurutan met abuklen iti Tourism Council. Isabala pa damag publiko nasken nga agalwad manipud kadagiti sakit nga ipaay tinakaro nga pudot ti panawan. Nagbalakad manen ti Baguio City Health and Services Office wenno HSO kadagiti residente ken turista nga agtalinaed nga alerto kontra kadagiti saksakit kasilpo iti ngumatngato a temperatura. Sigun ken HSO Head Dr. Celia Flor Brillantes, mainayon kadagiti masapol a bantayan ti heat stroke, sore eyes, skin diseases ken dagiti waterborne wenno foodborne illnesses. Inlawlawag ni Brillantes at ibigla panagbalbaliw ti panimpo manipod iti nalamin nga air-conditioned spaces paturong iti napudot nga temperatura iti ruar ket mangpakpakapsot iti immune system nga agres-resulta iti panaguyek ken trangkaso. Bagaan na metlang ti publiko asigarodwan ang natalgad ti inuman at danom ken dagiti kang runaan nga kankanen iti ruar dagiti babalayda. Malaksid iti kinadalos ket masapol pa iti panagusar iti sunglasses kontra iti nakaro alawag ti init ken tapok mangipaay iti sore eyes. Gusto nga hygiene ti imentinar tapno maliklikan dagiti skin infections gapo iti panaglinget ken uminom iti adu danom. Pasigurado ni Regional Disaster Risk Reduction and Management Council daytoy RDRRMC Direktor ni Albert Mogol dagiti natibker nga addang para iti panagsagana kadagiti didigra iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Iti naipatungpal nga Cordillera Resilience Caravan sa Jay Kalinga iti laeng napalabas alawat inbaga ni Mogul at itrabaho daket saan laeng panagplano no diket sapsapasap akas katinulong ti komunidad tapno masalakniban ti biag ken pangkabyagan dagiti tattao. Sigun iti opisyal ti aktibidad daytoy ket paset ti panagipakat ti gobyerno asigaraduen akanayon a nakasagana ti rehiyon kontra kadagiti pangtay ti aglawlaw akas iti landslide ken layos.
Pasat ti estratehiya ti RDRRMC ti panagisakad iti panakaimbag dagiti early warning systems ken naas-asideg nga koordinasyon iti nagbaetan dagiti lokal nga opisyal ken ahensya ti gobyerno. Panawagan ni Abra Lone District Representative JB Bernos iti gobyerno nga aramiden akang runaan a prioridad ti sektor ti agrikultura tapno maliklikan ti masungadan a krisis iti taraon gapupay lang iti tensyon sa jay Middle East. Sigun kani Bernos, ti awan sardeng a panagnato ti gastos iti produksyon ket mabalin na mangidurun kadagiti mangalap ken mannalon at talikdan ti pangkabyagan no saanda a maipaayan iti pangmabayagan a suporta. In paganetget ti mamanday linteg at ti entero a pagilyan ti agdusa no maawanan ti ganas dagiti food producers gapo iti nakaro nga lugi. Mapalagan ti dadagsen dagiti babasit a lokal nga mannalon ket insaksakad ni Bernos ti panangted iti libre wenno nalaklakang access kadagiti abono, bini, makinarya ken dumapay nga post-harvest facility. Inyunay unay ni Bernos sa masapol a palawaon ti pagilyan ti lokal biofertilizer tapno mabawasan ti permi a panagdepende kadagiti imported nga chemical fertilizers. Tipon-tipon manen dagiti nainsigudan nga umili sektor ti simbaan ken kabataan iti nagduduma apasat ti pagilyan iti rehiyon ken iti Balasiw Taaw iti napalabas a lawas tapno celebraren ti may ka 42 nga People's Cordillera Day nga adaan iti tema ang mangipanpanawagan iti panagitipensar iti nagtaudan a daga. Ti panagurnong kat nagpadayaw metlang iti kinabanwar ni Makliing Dulag, ti leader ti Kalinga na patay di 1980, gapo iti panang ipatakdar iti takdar na kontra iti Chico River. Kastamot kadagiti na dumapay nga nang buwis iti biagda para iti depensa ti daga biag ken pangkabyagan. Ijay Togon Benguet, inbaga dagiti community leader at inasao nga selebrasyon ket pananglagip ken aktibo a panawagan para iti bukod a pangedeng ken panangsupyat kadagiti higante a proyekto ti panagminas ken enerhiya a pangtay ti natural a rekurso ken tradisyonal a panagbiag ti rehiyon. Inyunay unay ni Pastor Bill Mariano na para kadagiti katutubo ti daga ket nasursurok pay no ti teritoryo gaputa pundasyon daytoy ti kinatao taraon ken agas. Inbingay met ni Pastor Judith Aniceto ti pakasalitaan tinabaligi a panaglaped da iti open pit mining iti dekada 90s no sa dinno ket napaneknekan ti kinapigsa ti kolektibo a panagtignay iti sangwanan ti pangta ti militarisasyon ken red tagging. May paspasatatta kadagiti baro nga henerasyon ti laban na sumangsango metten iti baro a pangta akas iti panagpalawa ti operasyon dagiti dadakkel a kumpanya ti minas ken maipatakder nga hydropower facilities akas ijay barangay ti Dalupirip ken Ampukaw. Formal and ayuswa ti Child Labor Effective Awareness and Response wenno CLEAR initiative kadagiti kagidan ti panagitden iti tulong pangkabyagan para kadagiti vulnerable pamilya ijay Bontok tinapalabas a lawas. Iti panagtinulong ti Lingap Pangkabataan Incorporated, DTI Mountain Province, ken World Vision, akaman ti programa awaswasen ti kapangitan nga itsura ti child labor ken ti online sexual exploitation. Babaen daytoy iti panangingato iti antas ti kaamuan ken panangipaay ti praktikal a suporta nga pinansyal. Sigun kadagiti organization ti panangpapigsay ti birok ti tunggal balay ket maysa nga importante nga estratehiya tapno saan ang malipatan mono mapilitan nga agtrabaho dagiti uubing. Itinagan ni Gobernador Bonifacio Lacuasan Jr., inalukoy ni Community Affairs Officer June Pinayakan dagiti benepisyaryo
maibilangan iti umanatong group association ti barangay Mainit asaan asayangen ti gundaway nga init den ti gobyerno ken partner agencies. Nang ipakita manen iti kinalaing dagiti kabataan a profesional manipod iti Mountain Province kalpasan ang magunod da ti dua a balitok ken dua metlang a pirak nga medalya iti kalkalpas nga World Skills Philippines Cordillera Regional Skills Olympics. Iti kompetisyon na naipatungpali di Abril 21 hingga na 23 inpakita dagiti partisipante ti pang world class a kabailanda iti nagduduma nga technical ken vocational larangan. Nagunod da Sheridan Azel Pablo para iti beauty therapy kani Ginaro Songaban para iti eco textile weaving ti kangatuan nga pamadayaw a gold medal. Saan metlang nga nagpaudi dagiti silver medalist ada Christian by Asen iti kategorya nga bakery manipod iti Mountain Province State University. Ken ni Laika May Palangdan para iti health and social care. Gapu iti baligida dagiti gold medalist ket automatic nga umabante iti national level competition tapno irepresentar ti entero a region Cordillera. Malaksid iti cash incentive na iunay-unay ti Olympics, ti kinapateg ti technical education ken pundasyon iti panangbukal iti maysaan na tibker nga workforce a kaya a makisabay iti sangamalubungan a pamantayan. Iti Cordillera, nagurnong manen dagiti nagduduma a sektor na insigudan nga umili ken organisasyon manipod iti ruwar ti Pagilian pababay ti probinsya ti Mountain Province iti sitio Madanga Tadyan para iti panagrambak iti 42nd Cordillera People's Day iti Abril 24. Iti sidong ti tema nga ipinget ti karbengan iti daga biag ken kabyagan wenno assert our land rights, life and livelihood. In pagganetget dagiti partisipante ti agtultuloy akarit ti panangtaripato iti daga a nagtaudan. Iti inbingay a madama a kasasaad ti Pagilian ken Region ti Cordillera ket inbaga ni Sara Dukduken, Secretary General ti Cordillera People's Alliance, a naglawa ti pangta dagiti nagdadakkel nga proyekto iti region. Sigun kani Dukduken at dati 118 nga aprobado nga renewable energy projects iti entero ti Cordillera no sa dinno ket 108 ditoy ket hydro projects ken 5 nga geothermal projects. Mainayon pay ditoy ti 197 nakadasar nga mining applications amang ipaay iti nakaro a danag kadagiti IP communities. Dito'y montanyosa ket nagrugi ti feasibility study para iti singasing nga geothermal energy iti Upper Bontoc. Mainaig dito'y ket inbabawi ti munisipyo ti Sadanga ti inmuna apanang itulok da iti feasibility study para iti nasao nga geothermal project. Nagtunag iti nagpigsa nga no wenno panagmadida iti nasao panag-adal ken ti singasing a proyekto. Tinasao nga desisyon ket panang ipinget iti panagsalaknib iti daga ken nabaknang a natural a rekurso kontra iti posible nga epekto ti dadakkel nga industriya. Dito'y agkaykaysa nga desisyon ti Sadanga ket agserserbi a simbolo ti panagkaykaysa dagiti umili ti tenga ti obserbasyon ti nasyonal a panakilaban para iti bukod a panagdesisyon. In pakaammo ti Department of Trade and Industry daytoy DTI ti panakailatang ti dandanisa nga 15 milyon a piso para iti panakaipatakder iti 8 nga shared service facilities wenno SSF ditoy Cordillera. Ipapigsa daytoy ti produksyon dagiti micro, small and medium enterprises iti region. Kadakilan kadagitoy a proyekto ti 5 milyon a piso
nga food ken analytical laboratory sa Jaya, syudad ti Tabuk iti probinsyan ti Kalinga. Na ito yung mati daduma ti pondo kadagiti coffee processing sa Jay Abra, Benguet, ken ditoy Mountain Province. Coconut byproduct processing mati maipatakder ijay Apayao ken creative entertainment sa Jay Ifugao. Panggap daytoy shared facilities nga project nga aramiden ang mas kompetitibo dagiti lokal a negosyante, babaen iti panangted iti baro a makinarya ken ramit iti sidong ti maysa nga shared system. Nakuna ti ahensya manamnama a pangatuan daytoy ti kalidad dagiti produkto, mapalawa ti merkado ken makabuangay ti trabaho para kadagiti kakailyan. Iti munisipyon ti Busaw, iunay-unay ti Department of Labor and Employment daytoy DOLE ti karida para iti mas inklusibo nga trabaho ken pangkabyagan iti naangay nga General Assembly dagiti civil society organizations wenno CSO sa jay munisipyon ti Busaw iti napalabas nga lawas. Iti nasauwa pa nagtitipon ket tinalantan ti Labor and Employment Officer David Damoyan dagiti kadawian a serbisyo ti ahensya kas iti job search assistance para kadagiti agbirbirok ti trabaho ken capacity building para iti livelihoods ang maangay iti trainings ken puunan kadagiti mangkayat nga agitakder iti bukod a negosyo. Malaksid iti trabaho in paganetget ti DOLE ti proteksyon dagiti mangmangged, babaen iti panang ipairut iti occupational safety and health, ken panang iyalukoy iti panangaramat iti social insurance, kas iti SSS, PhilHealth, ken pag-ibig. Akem ti panakigayem dagiti CSO, mas papardatsen ti panakaipadanon ti tulong ti Estado, kadagiti sulsulinek a komunidad. May samanon nga aktibidad ang nakasilpo iti panangpalawa iti kaamuan ti insayangkat ti Community Environment and Natural Resources Office wenno Senro Sabangan tapno maingato ti lebel ti panakinayon ti publiko iti panangtaripato iti aglawlaw. Babaen iti Communication, Education and Public Awareness wenno SEPA, a kampanya ang naangay iti napalabas sa lawas nagturong dagiti opisyal sa jay Barangay Banaw ken Lagawa ijay Bauco tapno pagdiskusyonan dagiti issue ang nakapauneg iti Forestry Code of the Philippines ken Community-Based Forest Management Agreement. Sentro metlang ti diskusyon ti usto a panang isina kadagiti basura iti tunggal balay ken panangliklik iti forest fire. Tinasaw nga aktibidad ket nagserbi a plataporma para itinatibtib ken nga relasyon iti nagbautan ti gobyerno ken komunidad. Dito'y sagada. Nabagas ti aktibidad ken panagkaykaysa ti naipatungpal a selebrasyon ti Solo Parents Week iti daytoy a munisipyo. Kalpasan na makimaymaysa dagiti solo parents ken ubing iti maysa nga aldaw nga bonding ken panagpasalamat iti aglawlaw. Nagrugi ti panagrambak babaen iti maysa nga nature walk manipod ambasing paturong ijay bantay ti Ampakaw. Ditoy asibubukal anang isagana iti taraon pang iti aldaw dagiti partisipante tapno paimbagen ti kooperasyon ti tunggal pamilya. Naitampok pa iti selebrasyon ti maysa nga reflection session anang teddalan kadagiti solo parents nga ibingay dagiti karit ken arapaapda. Panggep daytoy ang mangipaay iti emotional support ken patibkeren ti panakigayemda iti komunidad. Malaksid iti panagkalayat ijay Mount Pakad nagbalinmet lang nga educational ti nasao panag-urnong gapu iti naiaramid a panangbigbig kadagiti edible ken herbal plants sa mabirukan iti lugar.
Sakbayan nagturpos ti selebrasyon ket insayang kat ti grupo ti clean up drive akas sa panakimaymaysa iti panakataripato ti aglawlaw. Malaksid iti ragsak ken akem ti Solo Parents Day nga paimbagan ti wellness, disiplina ken panagkaykaysa dagiti solo parents iti munisipyon ti Sagada. Dito'y matlaang Sagada. Babaen iti tema nga reforma ngayon, ligtas na pagmimina bukas. Naputput ti panang isakad tata ti National Coalition of Small-Scale Miners in the Philippines, kadagiti napapatag a reforma iti sektor ti panagminas. Daytoy ket may sa apokus iti panakaipatungpal ti maikapito nga asembleya ti NCSS-MPI sa St. Joseph Rest House ditoy Sagada itang lawas. Sigun kani NCSS-MPI President Josephine Balonga, kasapulan am anyamdaran ti RA 7076 wenno small scale mining law babaen iti House Bill 5840 wenno ti Minahang Bayan Act. Tinasao a bill ket naipila idi Nobyembre iti napalabas sa tawen ken inautor ti Trade Union Congress of the Philippines party list. Panang ilawlawag ni Balonga, panggap daytoy asing-asing nga aramiden ang mas developmental ken saan laeng nga punitive wenno puro panang tiliw ti papel ti gobyerno babaen dagiti militar wenno kapulisan. Itinayon nga impormasyon na sigun ken ni Balonga na iduma daytoy iti komplikado burokratiko a proseso ti panaka-ideklara dagiti Minahang Bayan ken panag-ala iti permit iti sidong ti madama alinteg amang pupuwersa iti adu a minero nga ag-operate latta nga informal, illegal ken awan ti legal ken technical a suporta. Kang runaan a reforma ang maisaksakad ket ti seguridad ken salunat babaen iti panang irut iti occupational safety and health standards dagiti babasit a minero. Panakataripato ti aglawlaw ken babaen iti panag-akar iti zero mercury nga teknolohiya. Karbengan dagiti nainsigudan nga umili wenno panang ipatibker iti proteksyon ken karbengan dagiti IP. Kastamot ti panagbukal iti polisiya iti kada asosasyon amang bigbig iti gender equality ken panangwaswas iti diskriminasyon partikular iti panang ipalubos kadagiti babae ang makitrabaho iti industriya ti minas. Nakunamot ni Arlene Honrade, dadaulo iti Ban Toxics Community Development Unit ken Secretary ti Koalisyon nga iti Just Transition ket makaanay a suporta, alternatibo a panggedan ken access iti teknolohiya tinasken nga itden ti gobyerno kadagiti minero imbes a pasardengen isuda iti operasyon. Iti message of support ni Congressman Maximo Dalug Jr. nga imbingay ni Attorney Cyprien Duklan, iti reforma ket agsasabay ti proseso ken panang salaknib iti aglawlaw ken pag-imbagan dagiti tattao. Formal na iuswat ti Compassionate Gold Mining Project para iti Mountain Province ken Benguet iti kalkalpaslaeng nga maikapito nga asembleya ti National Coalition of Small-Scale Miners in the Philippines ditoy Sagada. Iti sangwan ang tinasulukdo agasut a minero manipod iti nagdudumang organisasyon iti Intera Pilipinas ket inlawlawag ni Ban Toxics Executive Director Reynaldo San Juan Jr. ti akem ti proyekto. Imbingay na apanggep ti inisyatibo nga iyabante ti pagimbagan dagiti small-scale miners akanayon nga adday ti pangtah gapo iti chemical ken saan apatas a kondisyon ti panagtrabaho. Sentro ti proyekto ti panag-akar iti mercury-free a panagminas ken panangipapigsa iti karbengan dagiti mangmangged babaen iti upat nga pundasyon. Umuna, ti panagsukisok ken kaamuan, miner empowerment, organization strengthening ken polisiya ken advokasya.
Mainaig ditoy ket naangay ti panakapirma ti maysa nga Memorandum of Understanding iti nagbautan ti koalisyon ti grupo nga Bantok 6 ken ti Danish NGO nga Dialogos mangipaay ti pondo para iti nasao a proyekto. Manamnama adaytoy at ignay ket agserbi nga dala na paturong iti responsable formal ken natalged nga industriya ti panagninas iti Benguet ken Mountain Province. Parang rudi ti maudi adamag ito'y amyanan a Luzon. Mangalap mapukawan pangkabyagan gapu iti wind farm sa Banggi, Ilocos Norte. May kabil iti peggad dagiti pangkabyagan ti agarup 6,000 ken 3 gasot a marigrigat nga mangalap sa Banggi, Burgos, Pasukin ken Pagudpod kastamot iti Curimaw iti Ilocos Norte. Sigun kadagiti mangalap mapadisi da manipod iti manun a dekada a pagkalkalapan da. Iti uneg ti 3 a tawen ti construction ti wind farm ket interamente nga maiparit ti panagkalap iti project area. Bayat met nga agkuri ti turbines ti proyekto 50 metro safety radius ti maipatungpal. Saan nga umanay ti 3 gasot laeng nga naikari a panggedan ken ti maysapay temporaryo wenno adan peggad patenggana daytoy nga panggedan kuna dagiti mangalap. Naibalikas ti Salwadan, maysa nga environmental advocacy group sa Ilocos Norte, nakaro ti nagdumaan ti benepisyo para iti marigrigat ken ti benepisyo nga maalan ti kumpanya. Kinakasapulan ti pagilian ti renewable energy. Karkaro ita nga panawan ti krisis iti aglawlaw. Ngem saan ang mapagbalin a justification daytoy iti kasukat na apan ang isakripisyo iti biyag ken pangkabyagan ti linibo a marigrigat a mangalap. Kastamot nga napategmet lang ti aglawlaw nga addaan posibilidad nga madadael. Daytoy a proyekto ket binilyon-bilyon a piso iti Northern Luzon Offshore Wind Project. Adda daytoy iti siding ti korporasyon a Buha Wind Energy Northern Luzon. Naiduma daytoy iti onshore wind farm ti Banggi, Ilocos Norte. Saan nga agtugaw iti daga. Daytoy baro a proyekto. Maipatakder ti windmills iti mismo taaw. Mausar ti kunada nga floating offshore wind technology. Dagiti turbina ket maikabil wenno mai-anchor iti naun-uneg a paset ti taaw no sa dinno napigpigsa ti angin. 2,000 megawatts wenno 2 gigawatts, 2,000 megawatts wenno 2 gigawatts ti target ti proyekto a parwaren nga kuryente. Agarup 60 ken 6,000 5 ken 20 ken 8 wenno 66,528 hektarya ti taaw ti mausar. Tapno mailadawan ti kinalawa ti apektado a lugar daytoy wind farm ket nalawlawa no ti kadagaan ti Metro Manila. Dagiti turbina ket manipod 125 a kabibilang ingana iti 180. At dayo nga higante dagiti windmills nga maikabil ditoy a proyekto no ikumpara iti nakaitakder iti baybay ti Banggi. Ti palid-palid laeng dagitoy baro nga wind farm ket mapan nga sangagasot a metro ti kaatidtugda. Mapan nga 2 gasot ken 50, 250 meters ti katayagda. Laksid dita, ti support infrastructure kasi ti submarine cabling, onshore integration, logistics hub, ket maipatakder metlaeng. Makadangran iti maawagan nga marine ecosystems, ti panawan ti construction, ken adda ti negatibo nga impact na metlaeng daytoy iti aglawlaw. Maysa ti acoustic pollution, underwater noise iti panangikabit iti anchors, kable, ken kable. Apektaran na ti kabailan dagiti marine mammals
kas iti dolphin ken whales nga ag-communicate, ag-navigate, ken agbirok iti makan. Malibeg metlaeng daytoy seabed no maiwayat dagitoy submarine cables. Target nga malpas ti proyekto inton katengaan ti tawen 2030. Manarimaan metlang ti panangisimpay iti National Grid Corporation of the Philippines iti 500 kilovolt Burgos substation ken dumapay nga infrastruktura a kinakasapulan tapno maala ti kuryente manipod ditoy a proyekto. Karaman iti panangisimpay ti infrastruktura ket ti Port of Corimao kas kang runaan nga service ken logistics hub para iti offshore operations. Dagita dagiti damdamag ang nakalap tinapalabas alawas para iti tukad lokal, iti probinsya, iti Region Cordillera, ken iti Amyanan a Luzon. Daytoy ni Gwen Gaungan nga nang ipadanon kadagiti damdamag.